Na Kaszubach dzieci się nie obraża. W ostatnich dniach widzę, jak w imię politycznej nienawiści atakuje się dziecko. 7-letnią dziewczynkę. Córeczkę prezydenta elekta Karola Nawrockiego. 7-letnia dziewczynka, córka nowo wybranego prezydenta Polski, Karola Nawrockiego, została wystawiona na publiczny hejt tylko dlatego, że pojawiła się na scenie ze swoimi rodzicami. Z radością, z serduszkiem z dłoni, z uśmiechem, który rozbrajał. Czy naprawdę ktoś uznał, że to normalne, by naśmiewać się z niewinnego uśmiechu dziecka, z gestów serduszka, z prostego dziecięcego szczęścia? Przekroczona została kolejna granica. Nie polityczna, tylko ludzka, moralna, chrześcijańska. To nie była kampania wyborcza. To nie była agitacja. To było dziecko. Na Kaszubach uczono mnie, że są rzeczy, z których się nie żartuje. Dzieci zostawia się w spokoju. Nawet w najostrzejszym sporze. Można mieć różne poglądy, można nie zgadzać się z prezydentem. Ale jeśli zaczynamy wyżywać się na dziecku, to znaczy, że gdzieś się zagubiliśmy. W ostatnich dniach wielu ludzi, którzy odważyli się publicznie okazać poparcie Karolowi Nawrockiemu, zostało niemiłosiernie zhejtowanych. Sam tego doświadczyłem, gdy próbowałem merytorycznie przedstawić 5 argumentów za Nawrockim i 5 przeciw Trzaskowskiemu, mówiąc przy tym o wartościach, które są dla mnie ważne. Zamiast rzeczowej rozmowy, spotkałem się z inwektywami, wyśmianiem i oskarżeniami o ruską agenturalność. Dziękuję za wszystkie wiadomości i telefony pełne wsparcia i otuchy. Brakuje mi na Kaszubach organizacji, nie partii, która skupiałaby konserwatywną, katolicką i wolnościową część naszej społeczności. Jako katolicy i konserwatyści, pokazujmy, że potrafimy być inni. Nie odpowiadajmy nienawiścią na nienawiść. Ale też nie bójmy się nazwać zła po imieniu. Na koniec proszę o jedno, zostawcie dzieci w spokoju. Każde. Z Boga jest szacenka.